Vpǿì we vpè mè vnvm vchvng rìé, dèyaq gø Gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m wàí mvshǿl kà vgō nø Gvray pè mvrézā nøt wa we mvshǿl vgō íe. Esaya 7 tut 14 ciq, 9 tut 6 ciq taq shø̀ nò we mvshǿl nø nøngmaqí kàngpè Yesu shøqò we v̄m mè bóy wa nø shø̀n yv̀ngshà, Krismas bóy taq shø̀ nò we mvshǿl íe. Iwe wedang wawa mvtaq Gvray nø nøngmaq svng kadø í rvtnø yadø mvrézā we nøt v̄le wa we mvshǿl lap svng nøngmaq yv̀nglv́m weí. Gvray pè nø shvlá vtvng pè, mvré mvkok nøt vl pè, vsvng kagǿ kaq svng gø mv̀rshv̀m màrvsvng màrvwìng, svté mvgàm dvrvt dvrò shvngbe svng gø koqkv́m koqcéng vsvng shvngbe svng màrvdaq dvcháchá shóngshì pè íe. Gvray nø shóngnøt angkàng pè, angké pè í rvtnø kagǿ svng gø shamùng shanaq shamvshǿng shamvshé wa we vsvng rì í dv́ngte shvngbe kaq shóngshì pè íe. Ang nø góngsha pvlàcè angpè angmè Gvray gø íe. Yohan 3 tut 16 ciq kèní 21 ciq, Yehowa Gvrayí Moshi bàn taq Israel dvcìrì kaq dvká mò we nø, ngàí shvngø tnì kà ètánøng ècv̀nnøng kvtkèní nø Ejip vsvng rì kaq vhǿm dvzv́r bǿngà we dvcǿn zøtná rì yvk we angpv̀npv̀n gø namaq svng vhǿm màdvzá rì. Kadø íe wani namaq svng dvzǿm dvban shú pè nø Yehowa Gvray ngà ǿngàe vl yà ngà. Búngá mì 15 tut 25, 26 ciq taq Gvray nø Israel 12 dvgø̀ngò angké angkàng pè í dø tiqdvchá angmaq svng góngsha zàlv́m ziqlv́m kèní gø shvlut yà ngà. Ejip móng kèní Kanan móng svng 40 nǿng døp shø̄ lò ke gø záyv̀ng màhǿ mò dø tvrà die bulaq laqtun rì gø mvbøt naò dø gwashì lú nòe. Hí shvnam chøpdø̀n rì gø mvbøt naò dø Gvrayí Yehowaí ngv̀ng dø shvmá naò nø 40 nǿng døp dí lún yà ngà. Angmaq tvrà ram nø shì we dvshà we kàngéò we vhǿm yà ngà we nø Yehowaí shvngø tnò dø cv́n dvzá rò dø mvcv̀n bvttut Gvray Yehowa dvrá kaq svng mvcv̀n màpǿò. Yehowa kaq vtù we shølshú Moshi nvng Arun maq kaq vtùò we bv̀nlì wawa wá dvzaqshì rvtnø shì we ngø we yóryv̀ng vhǿm vdu yà ngì we íe. Yehowa Gvrayí nø angmaq svng kàkú ngí angcè póng kaq svng kuq mò padø mvkok ngò nø ang mè cherí mvgøq mò kuq mò padø kup málv́m rvt gvzá dvda mò wáò we ínìgø Gvray kà mvtā mvcv̀n yv́ng kèní ngǿ yv̀ng yóryv̀ng vhǿm we nøt dvshà we v́l dvshà we shì we vhǿm yà ngà. Mati 23 tut 37 ciq, Luka 13 tut 34, 35 ciq welòng taq v̄le. Welòng dø dènila ang vdè góng zíshì nø èlá daqshà we vsvng rì gø vkàngpè Yesu kaq mvkv́m kà mvtáì kèní nø nøngmaq svng kadv́ngte shóngshì we ínìgø angò jejú svng pà ti mvlá nì màpǿì rvtnø lv̀ngdø̀m yv́ng nø nøt dvshàlv́m ngǿ yv̀ng yóryv̀ng vhǿm nø lv̀ngdø̀m yv́ng nø kàngé we gur we vhǿmlv́m vdu longe. Wervt angni shini gá dvgaq mí mòngzø̀l dvgaq mí kàngpè Yesu mèpvng cv́n ràe. Vléshì mvrà kèní gø nøt vwv́ngshì nøt língshì ràe wae. Gvray pè shóngnøt dvsházā nøt nø kadv́ngte rvnaq we vháng vlún we kadvngshìni gwaq we nø vkàng Yesu Kristu vsvng góng ni poshì nø wurgáng tø̀ng taq shí dèbvng bǿshà lòng íe. Yalòng nø Grik kàí nø agabe wa nø shø̀ nòe. Gvray shóngnøt wa kà íe. Gvray Yehowaò mvrézā shóngnøt wa kà íe. Yohan 3 tut 16 ciq taq dvtanshaq íe. Gvrayò mvrézā nøt shóngnøt svng màtoshì ngá lò vsvng kà mvtā vsvng rì nø Kàngpèí rí dvbvng bǿì we gø̀nshaq chutchv́ng tvrà màtoò ti mvlá nò rvtnø, yalòng mvrà chutna we dvpø̀ døngjá gø vdèí wà rí rà nø rí nø waq rà long we íe. Ang zìbè nø svmi tìdøm svmi móng svng cáng Satan pè kàngéò we móng dvkoqdvt vmv́nglv́m móng svng tuqlv́m wawa íe. Yalòng dvbé nø vhømlv́m nø lv̀ngdø̀m yv́ng shvngø̀mré svng vbun daq we angni èí yàíe. Wervtnø weyv́ng vbá lún høq di dvzaqshàí Gvray móngdàn kaq svng mvrézā we Gvrayí chutchv́ng bǿì we muqlàng móngdàn kaq svng tuq lún høqshaq Gvray mvrézā nøt kaq svng vpǿì nø cà nìnø ni vrv̀m dvzaqshì cúnshìlv́m weí wa nø vrìng we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngzø̀l lòng laq lú ni pà mvrà.